Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik karsipingoratta eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq tassaavoq Konrad Gideonsen Aappilattuminngaanniit. Pilluarit. Tassa unnuk manna pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavagut. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnuk 1, unnuk 2 aamma unnuk 3. Taakkuli tikitsinnagit unnuk manna karsipingoornissatsinnut illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Unnuk mannami tassa misissuugut. Qeqertarsuaq. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Qeqertarsuarmi taarputit eqqaaniluunniit. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut karsipingup assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani kommentarfeltikkut telefoni sianerfissarput ilanngullugu allassinnaavat peqataanissannullu nalunaarlutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartigaliivipput, peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk 1, unnuk 2, imaluunniit unnuk 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk 1. Poorskigaliivippoq, ilissi qanoq pilersaaruteqarpisi poorskikkunnut? Kasper illit? Qasuersaarujussuaq, feria ilaquttakkalu nereqatigalugit. Illimmi Malik? Eqqaasaara siulleq aqajaarera. Aqajaarera ilaquttakkalu soorunami kammalaatigullu ingerlaannaq, tassami. Taakkua pilersaarutaapput. Nereqatigiinnerit, ataatsimoornerit, eqqissimaariarnerit. Kisianni suliffinni freernera aamma pilersaarutinik aamma amerlanerusunik pilersitsiinnarunarpoq. Suu. Guitarerujussuarniarunarpugut poorskikkut. Yes. Angalaarnerillu. Uwe, illit poorskikkut qanoq attuumaarpigit? Tassa allatulli soorlu Kasper soorlu ilaquttarissut, nereqatigiinnerit tamakkua. Kisianni aamma saniatigut sungiusaqattaarpunga nipilersorlunga aallartussaariaratta, taamatut piareersarnertut eqqissisimaarnertullu atorujoorpara. Yes. Lenny, illit sussamaarpit? Tassa massakkut GU-mi feriarpugut, Ilinniakkeersoq, ilinniakkeernersoq kisianni ferie taasarpakka Aqajaqqut pingasunngorfii. Tassa unnummut pulaartussagut allarluinnarnik eqqartugassavarput. Kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq timersornerup silarsuaani takusarnikooqaarput. Ilami arsarnermi håndboldernermilu landsholdiunikuugami. Kalaallillu unammisartuini angalaqataasarsimaqaluni. Ullumi Namminersorlutik Oqartussani sulivoq tassaavorlu Finn Nielsen. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq ullumi timersorneq qangalu timersorneq. Pulaartussammi aappaata timersorneq aamma inuuneraniissimaqaaq. Sulilumi inuuneranut pingaaruteqaqaluni. 2002-mi Arctic Winter Gamesimi aaqqissuisuuvoq Kalaallit Nunaatalu timersorneranut sunniuteqangaatsiarnikuulluni. Tikilluaqqusiuk Claus Nielsen. Ja. Claus Nielsen aamma Finn Nielsen, tikilluaqquttooritsi. Qujanaq. Qujanaq. Ilaqutariippisi Nielsen Nielsen? Naamerluinnaq. Tassa maanna uku issiaqatikka Clausikkut Finnilu. Assigiseqatiginikuuakka taannalu asseq Facebookimi quppernitsinni ilinikuuarput. Unnuup ingerlanerani apeqqutit ingerlattussaavagut, aperisaqattaarniarisi, timersorneq sammingaatsiartussaassavarput unnummut. Siullermik Clausi illit timersornerup silarsuaani ilisarisimaneqartorujussuuvutit ukiorpassuarni. Taanna tikinngikkaluarlugillu imminut qanoq ilisaritittarpit? 1964-imi Qaqortumi inunngortoq. Taava tassa Qaqortumi najarnikuuvunga 2000 tungaanut. Assigiinngitsorpaaluit ingammik timersornerup silarsuaani. Taavalu K33-lerusorujussuunikuuvunga. Ilai oqartarput Mister K33-nikuullunga tassami samminermi. Kisianni taava marlunnik meeraqarpunga. 2000-imi maanga nuuppugut ilaqutariilluta. Taava ukiut marluinnaat oqarnikuugama Qaqortoq qimanngisaannartussaallugu taama nuanneq, kisianni ukiut taakku marlunnaanngillat suli aamma naluara naasanersoq. Ukiut 19-inngorpoq maani Nuummiinera. Ia. Finni, illit aamma taama timersornerup silarsuaani ilisarisimaneqartorujussuuvutit, immaqa aamma nipit raatiukkut, imaluunniit TV-kkut tusaarneqallattaasarsimassavat timersornermut tunngasunik oqaluttuartuusartutit. Taakku illit tikinngikkaluarlugit qanoq imminut oqaluttuarisinnaavit? Uanga 1970-imi Uummannami inunngornikuuvunga. Taava 1980 tungaanut Uummannami najugaqarluta Sisimiuni nuunnikuuvugut. Taava tassa Sisimiuni tassanngaanniit najugaqariarluta maanga Nuummut 96-imili nooqqaarnikuuvunga aamma tassanilu maani Nuummi najugaqalerlunga maanilu ilaqutartaarlunga maannakkut nuliaqarlungalu pingasunik meeraqarlunga. Tassa maanna taama naatsumik oqarsinnaavunga. Aa, suu. Una tamassinnaa apeqqutaassooq. Qanga timersornerup silarsua iserfigaasiuk sumi? Claus, illit aallarteriaruit. Tassa eqqarsaatigisarnikuuara ukiorpassuusi qassinik ukiaqarnerlunga. Kisianni eqqaamanerpaasara 71-imi Qaqortoq timersortarfia ammarmat. Taava cafeteriani nerrivi ammalertuarpassuusi taava allatsissinnaallugu K33 illup iluani arsaqataanissamut. Taava ilaasortanngorlunga. Taamaakkaanni taamanikkut kisianni taanna sioqqullugu uanga folkeskolemi arsaq nassartuaannarnikuugakku. Taava tassami arsartarfipput naalagaaffiginikuuara arsaq ateqartuaannarama. Taamanikkut tassa timersorneq ingerlanikuugakku. Tassami aamma peqataaffiginikuuakka GM-eriartornikuuvugut. Assammik arsarluni isikkamut bordtennis, badminton, taamaakkami assigiinngitsorpaaluupput. Illimmi, Finni? Uanga eqqaamavara tassa meeraagatta Uummannami suli halleqannginnami illup iluani timersorneq nalullugu Sisimiuni nuuppugut tassani taava aatsaat tassani timersorneq iluamik aallartinnikuuara. Kisianni meeraalluta Uummannami eqqaamavara illup silataani garagiaqarami taassuma silataani tassa arsamik aamma pinnguarujoorneq taavalu aamma atuarfiup eqqaani arsarneq aamma taanna atugarisorujussuullugu taava tassani 1980-imi Sisimiuni nuukkatta arsartalerpunga SAK-mi taavalu immaqa 84-ikkunni aamma håndbold aallartillugu taava tassa taamanili taakkua ingerlaterujoornikuuakka maannamullu ingerlallugu. Soormita taakku timersuutit, tassami soorlu uku iligiiaarluni amerlasuulluni timersuutit. Sunartaajuna allaanerusumik nuannernerusoq? Immaqa taanna arsaq taavalu iligiilluni timersorneq taanna uannut tulluarnerusimagunarmat taamaammat tassami arsaq håndboldilu oqartarpunga, toqqaanngitsoornikuuvunga sorleq aallunnerussanerlugu suli tamaasa aallullugit. Aamma taamanikkut ajornannginnami massakkut naleqqiullugu aasakkut arsariarluni ukiuunerani håndbolderluni illup iluanilu arsarluni kisianni ukiut kingulliit ingammik VM-imut håndboldimut peqataasaleratta annertuumik nukkassarnikuugatta taassuma kingorna iluamik silami arsarneq annikillinikuuvoq, aamma oqarsinnaavoq oqimaappallaarlugu pissutigalugu. Ja. Unami una qanoq pingaaruteqartigisoq soorlu timersuutip sorliup aallunnissaanut toqqaanissaq? Tassa maannakkut ullutsinni periarfissat amerlanikuugamik, soorlu sungiusarfiit arsassagaanni uagut meerarallaratta ullut taakku aalajangersimasut taamaallaat halli ilaa ataasiinnaagami, ullut alla arsarutta ullut alla håndbolderutta taava pausileraarluta aamma taakku ingerlateqqillugit. Kisianni massakkut pikkorinnerpaanut ilanngutissagut soorlu håndboldimut imaluunniit arsamut ullut tamangajaasa taakku aalluttariaqarpatit pitsaanernik ilanngutissagut taava taamaalilluni toqqaajaarnissaq, aamma oqarsinnaavugut pisariaqalernikuuvoq pitsaanerpaanut ilaassagaanni. Claus, ilinnusaariarutta timersuutit illit aamma arlallit ingerlatarinikuuatit. Suunuku? Tassa taakkua siullermik inuusuttuaraallugu tassa arsarneq. Kisianni 70 naajartornerani timersortarfimmi, maani folkeskolemi ilinniartitsisorput orienteringimi Hans Jørgen qallunaaq. Håndboldertussaarami makkua monsunistit arnat, utoqqasaat. Amigarsimagamik taava aperivaatigut håndbolderiarusuttalinnginnerluta. Takusimagaminnga pinnguarluta assut. Taava 70 naajartornerani peqataasariaqartoq tassani. Taava inuusuttuaqqat GM-ertalermata siullerpaamik GM-ertussaammat 79-imi. Peqataagatta Narsarmiunut anginniuteriarluta taava ajugaagatta ingerlaqqikkatta Sisimiunut 79-imi. Tassa taakkua taava badmintonertorujussuuvunga aamma tassami oqaatigineqartoq silamiinerisartoq arsaq. Soorunami illup iluaniittarpoq aamma kisianni annerusumik silami aasamita ukiumi badmintonertarama aamma. Taava 80, 81-ikkunni tassa GM-eriartarpunga. Tassa naluara soqutigigakku, nuannarigakku timersorneq assigiinngitsut taakkua. Taamanikkut aamma Qaqortumi volleyballsertartut unammisassaqarneq ajaramik. Taava uagut håndboldertartut unammisaratsigit. Taamaalilluni tassa volleyballsertarnikuuvugut aamma asili tassami orluna taamatut. Timersortarfimmiingaatsiartarsimassuutit meeraallutit. Anaana una qanoq oqaasertaliisimasoq taamanikkut? Anaana arlaannik naammatsilaarluni oqarfigaanga. Timersortarfimmi nuunniaq neriartiinnartoq, unnuiartiinnartarput uagutsinnut. Taamaakkaluartoq tassa, ja, tassa oqaatigisaa taamanikkut. Finni, illit landsholdiunikuuvutit, nunanut allanut unammisartuunikuuvutit, håndboldimi aamma arsarnermi. Taakku misigalugit qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq aamma angalanartorujussuuvoq taamanikkut arsamut Island Gamesertarpugut taamanikkut ukioq allortarlugu taavalu aamma ilaannikkut ukua ukiut allornerani træningslejriartarnikuulluta ilaatigut Islandimut aamma arsariartarluta. Kisianni aamma tassa 97-iminngaanniit aamma landsholdit håndboldimut aallartikkamik inersimasuni. Tassanngaanniit aamma VM-imut anguniukkiartarnerit taavalu aamma anguniunnerit iluatsittalermata aamma VM-eriarnerit tassa arlaleriarluta aamma misilinnikuuagut. Suu. Island Gameseqataasarnikuuvusi aamma arlaleriarlusi, qanoq ippa? Alutornartorujussuuvoq tassami timersuuterpassuugamik aamma oqarsinnaavoq OL-iaraasarpoq ila taavalu qeqertaararpassuit assigiinngitsut peqataasarlutik, nunarpassuit kulturit assigiinngitsorpassuit peqataasarlutik taavalu ullut tamaasa aamma unammeqattaarluni taanna nuannertartorujussuugami. Aamma taamatut ukiorpassuarni nunanut allanut unammisartuunermi aqqusaakkat amerlasimassapput soorlu immaqa sungiusaasut arlallit. Arlaatigut arsaqateqalerneq allanik. Qanoq ineriartorneq malunnartarpa taamatut unammisartuulluni? Tassa assigiinngitsorujussuusarput soorlu oqaatigiit sungiusaasut aqutseriaasii, sungiusaariaasiilu aamma assigiinngitsut aamma tassa taakku pissanganartuaannarput taamatut ingammik. Taamatut holdsportimik ila iligiikkaarluni timersornermi qanoq aqutseriaaseqarnerallu takorluuinerillu arsamut håndboldimullu aamma tassami siuaqqassalerluta, uteqqassalerluta, tamakkuuku assigiinngitsorpassuit tassa aqqusaarnikuuvugut aamma nuannertuaannarpoq pissanganartuaannarlunilu taanna qanoq tullissaa aqutseriaaseqarumaarnersoq. Aamma håndboldimi aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvutit. Sivisunerua isikkamik arsaannermi nunanut allanut unammisartuunerminngaanniit imaluunniit? Tassa aallaqqaataani isikkamik arsaannermut pisoqarnerujussuuvoq, taamanikkut inersimasunngoqqaaratta uagut senioruni håndboldimut landsholdeqannginnami. Taamaallaat immaqa akuttusoorujussuarnik unammiartortarput imatut anguniunnerunngitsunik. Kisianni 97-iminngaanniillu tassa håndboldimut nunarput ilanngukkami nunarsuarmi kattuffimmut. Tassanngaanniit tassa una Amerika nunavittaanut unammiartortarnerit aallartimmatali tassa tassanngaanniit uani taava sivisoqatigipajaarnikuupput siullermik arsaannarmik landsholdiullunga taava naggataata håndbold kisiat ingerlallugu. Tassa VM-imut unammeqataaneq qanoq ippa tassa? Tupinnartorujussuuvoq ingammik tassami siullermik VM-eriaratta piffissaq annikitsuararsuaq periarfissaralugu VM-eriarnikuuvoq. Tassami anguniukkiarnermi angutinngitsoorata siullermik nummer fire-nnguatta. Taava VM-imut qanillisoq Cuba angunnikuulluni tunuarami. Taava Kalaallit Nunaat aperineqarpoq taarseerusunnersoq, taava qujanartumik akuersiamik kattuffimminngaanniit qaammatit marluinnaagunarput periarfissaralugu piareersarnermut. Taamaammat. Ja. Tassa taamanikkut 91-imi ima assammik arsartut kattuffianni ila siulersuisuni ilaallunga. Aalajangaat ila aamma nunanut allanut unammisarnerit aallartittariaqarput. Taava 91-imi Qaqortumi GM-ermat inuusuttuaqqat ynglingit landsholdi unammipput. Oqarlutik ukiut qulit qaangiuppata, taava illaatigineqaqaagut aamma soorunami nammineq immaqa, kisianni ukiut qulit qaangiuppata VM-imi angissapput. Taava piareernaatoonermi 2001-imi tassa ukiut qulinngortut angipput taamanikkut. Kisianni soorunami Cuba peernerani ilanngulluni. Kisianni torrallaavillu. Taava tassa tullissaani Kalaallit Nunaat nammineq anguppugut taavalu Portugalimi aamma 2003 VM-eriarpugut. Tassani. Marloriarlusi taama. Suu. Aa, suu. Uterfigeqqissuutsigit. Clausi, illit aamma peqatigiiffilerinermut iseriartuaarnikuuvutit. Taanna qanga aallartippiuk? Taanna pingasunut. Ima 1900 qassimiissanerpoq, tassa immaqa eqqarsarpunga 18 ukiaqarlunga K-33 siulersuisuni ilannguffigaakka. Tassa ukiut 35 sinnertarpaat taakkua. Suleqatigiinnermut tassani. Kisianni taava taassuma saniatigut tassami peqatigiiffilerineq taanna K-33 kisianni aamma tennisklubbi, tassa badmintonertartut peqatigiiffiat Qaqortumi. Kisianni aamma saniatigut tapisuli aallartinnikuuvoq, 90 aallartinneqalernerani. Arsaattarfitoqaq eqqarsaaratta, qanormi iviaasaanik qallerneqarsinnaasuuni. Taava orange katersuisalerluta aaqqissuisaqattaarluta assigiinngitsunik ingammik 1986-imi OL-imi, VM-imi arsartartut qallunaat peqataanerat. Taakku arsartuit tikitittarlugit aasami, taava fodboldskolertitsisarluta. Tassa tapisuli taamanikkulli taanna anguniarsaralugu taava nuuppunga, taava allat nangippaat, taamaalilluni tassa Qaqortumi iviaaraat peqalerpoq. Maniitsumi taava mikisunnguamik aamma sanapput, taava maanna aamma peqataavunga Nuussuarmi peqataanissaanut, taamaalilluni massakkut siammarpoq qujanartumik. Periarfissaq taanna angisoorujussuanngorpoq tassa iviaasanik arsartarnersuusi. Suu. Nuanneqissaq kisianni Annernartaqaaq orlulluni. Uunartarnermi. Clausi 2002-mi aamma immikkut ittumik aperineqarputit, suliassami angisuumik aaqqissuisussanngorlutit. Sunaana? 99-imi. 99-imi maani aatsarnaani aperitippunga nuuliarusunnginnerlunga Arctic Winter Games 2002-mi ingerlaneqartussaagami. Qinnitaqarusunnginnerlunga. Timersornertaa aaqqissornissaa. Tassa aaqqissuisarnikuunermi tassami taamanikkullu aaqqissuinerit taamannaarallu ingerlanikuugamik. Taava nuliara aperivara illakuluulluni alerpoq. Ullut 14 qaangiummata missaani ilumoorpunga. Nuummi nuulaasuugut. Angipallat. Taava taamaalilluni oqarpunga kisianni aamma oqarfigivara ukiut marluinnaasapput. Qaqortumut utissuunga. Kisianni taanna oqaatiginertut. Naa, ukiut 19-inngorput aamma naluara qaqugu naasanersoq ukiut taakku marluk. Tassa Arctic Winter Games timersornertaa 2002-mi. Taava aamma nalaatorneriunanngilaq, Arctic Winter Gamesilerinikuunermi 2010-mili. 2016-imi aamma maani allaffik aallartisarnera taavalu timersornertaa aamma ukioq siulleq peqataaffigalugu 15 tungaanut. Taanna uterfigeqqilaassavarput. Massakkut nipilersortunik tusassuugut, kinamita nipilersortut pulaartorivaat. Unnummut erinarsortussarput eqqumiitsuliortutut ilisarisimalernikuuarput. Isiginnaartitsisarpoq, nipilersortarpoq, eqqumiitsuliortuullunilu tamatigoorluinnartoq. Piginnaaninik ulikkaartoq. Tassaavorlu Miki Jakobsen. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq Edvard Petersen. Ukkusissaninngaanniit. Ja, pilluarit. Miki, ingilluarit. Qujan. Miki, aatsaannguaq atukka ammassak. Sumunnga atukka? Tassa meeraakkasivillunga immaqa meeqqavimmi tusarnikuusara taanna aasingatta, ammaasingatta, puukulussuit, puukulussuit, ulikkaarluinnarluinnarluit. Taava ilaannikkut ilaqutariit pulaaraangakkit immaqa 1 krone iluutissinnaallunga taanna atornikuuara. Taava kingorna erinniaq tillinnikuuara kammalaatiminngaanniit kisianni allanngortinnikuullugu taassuma allaminngaanniit tillinnikuuara aamma allanngortinnikuuara taava nutaajuvoq. Taamatut. Ingerlaqqitaqattaarpoq. Suu. Miki, illit sumi peroriartorpit? Sisimiuni peroriartornikuuvunga kisianni Paamiuni inunngornikuullunga. Angajoqqaakka sinerissami assigiinngitsunik sulinikuugamik. Kisianni 17-iinnarnik ukioqarlunga maanga Nuummut peqqaavunga. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi ilinniartorlunga. Siullermik. Suu. Eqqumiitsuliornerup silarsaanik ilisarisimaneqartorujussuuvutit. Qanoq iserfigaajuk taanna? Immaqa angerlarsimaffitsinni angajoqqaakka tamarmik tamakkuninnga formningslærernikuugamik aamma håndarbejdslærer anaanannguara. Suu. Ja, nuann. Isiginnaartitsisartuuvutit aamma? Ilaatigut, aap. Suu. Qanoq taakku rolit inuttaaffii pissarsiarinikuuit? Immaqa angutiviit aallarteriarutsigu. Imaat, suliluunniit imaat angutiviit tikinnagu aallartinnikuuvunga. Siullerpaarpaamik uaajarneq. Tukkakkormiut suleqatigalugit uaajarneqatiginikuuvunga 90-ikkunni. Taava kisianni scenografiliornikuuvunga Tukkakkormiunut aamma Silamiunut. Taava 2008-9 missaani, qaa, pianngilara. Castingimi peqataagama taava Eksperimentet taanna qallunaat filmiliat aamma peqataalaarama. Taava kingorna Nunatta Isiginnaartitsisarfiat. Taanna angutivik. Joo. Taanna nunatsinnilu Danmarkimilu angalaarnikuuvugut. Takuteqqissamaarpisiuk angutivik? Uanga peqataassanngilanga tulliani. Immaqa alla. Kisianni tusarpara ingerlateqqissavaat. Okay, aap. Soorlu aamma Islandimi peqataasimarpalupputit 2020-mi taanna taajugaat. Suu. Isiginnaagassiaq. Kalaalerpassuit peqataanikuupput tassani pissanganaq tupilerujussuuvoq qanoq issanersoq. Kisianni islandermiullu svenskillu qallunaallu suleqatigiikkatta. Nuannersupilussuarmik ulapissuataarluta kaoseqalaarluta ilaannikkut aamma. Inoqarnermut. Suu, qanorlu. Taava suut oqaatsit atorpisi tassami soorlu? Filmiliaritikkussi kalaallisut oqaluttarpisi? Soorlu kalaaleqatiminut kalaallisut qallunaat, imaat qallunaat. Taava allamiut tuluttut. Miki, illit multikunstneritut taaneqarsinnaavutit. Nipilersortartut aamma. Nipilersorneq qangali aallutilernikuuiuk? Tassa immaqa meerallungali nuannarinikuuara erinarsorneq. Pingasunik ukioqarlunga guitarimik tunisikkaluarama kisianni iluamik atorsimanngilara kisianni Beatlesikkut atortagaa soorlu Let It Be atornikuuara imatut Lady P, Lady P. Taava aatsaat immaqa 14 missaani ukioqarlunga guitarimut aallartikkama ungdomsskolemi Sisimiuni. Jens Henriksenilu Carl Sivertsenilu. Kisianni kammalaatiminngaanniit ilinniartupilussuunikuuvunga. Taama nipilersoqatigiit assigiinngitsut soorlu aamma peqatigisarnikuugunartit, imaluunniit arlaatigut sammisassat soorlu. Percussionerlusi imaluunniit arlaatigut. Suu, assigiinngitsorpassuit suleqatiginikuugakkit soorlu aamma Appapapi, taakku aamma angalaqatigilaarnikuugakkit. Danmarkimiunngitsoq. Canadaminikuulluta Islandimilu taamani. Kisianni taava tamatta immikkut allamut nuukkatta. Aa. Suu. Erinniornermi illit inuunermi qanoq initutigiva? Erinnanik suliaqarneq. Qanoq tassa? Taalliorneq, erinniorneq. Nå, uanga Arctic Soundsimi peqataanikuuvunga immaqa marloriaq. Kisianni nuannarinnarlugu imaal pikkorippallaanngikkaluarlugu kisianni. Erinnioriartarpit? Suu. Okay. Ukumi Aatsaannguaq atukkat tullissaalu nammineq sanaarivatit? Suu. Kisianni aamma soorlu eksperimenterende musik, elektronisk musik, imaal. Misileeraal. Suu. Siunissami saqqummersitsinissamik takorluugaqarpit? Taama, taamatut. Immaqa YouTubekkut naluara. Aa. Illit aamma nunani allani najugaqarnikuuvutit. Suu. Soorunami nunani. Tassa oqarsinnaavunga Danmarkimi ilinniarnikuuvunga. Taava kingorna Canadamilu. Canada kujataani. Imaat Halifaximi. Nova Scotia College of Art and Designimi. Tusarnikuullugu atuarfik pitsaaliorujussuusoq. Arnannguaq Høegh taakani aamma atuarnikuuvoq taava taamani uanga Camilla Nielsen aamma atuarnikuuvoq taakani. Allallu. Kalaallit. Eqqumiitsuliornermi. Suu. Ukiorpaalussuinuku soorlu Canadamiikkunartutit? Ukiut sisamat. Suu. Ukiut sisamat atuarlutit. Qanoq ippami nunami allami atuarluni, imaluunniit najugaqarluni? Nuannersupilupilussuuvoq soorlu una Nova Scotia College of Art and Design, tassa ilinniartitsisut atuartullu nunarsuarmi tassa assigiinngitsuninngaanneersuupput. International. International. Suu. Aamma una, Taava aamma oqarsinnaavunga allami najugaqarluni imaluunniit nunarput qimalaalaarlugu taava nunatsinni, man lærer meget om Grønland også, taava nunarput assut. Ila nunarput avataaniit takulaarlugit, isii allaat takullugu. Soorlu imerput pitsaanerpaarpaat nunarsuaq. Suu. Ullumikkummi eqqumiitsuliornerup iluani suliatit suuppat? Assigiinngitsut, qanittumi IKA-mi qalipaqqattaarnikuugama soorlu Tele-Post administrationiani aamma Hotel Arcticimi Ilulissani. Soorlu aamma imaattoq erfalasuliortutit qanittumi takullugu? Suu, tassa alla eqqumiitsuliortut aperinikuugaminga peqataanerusunnarlunga imaal erfalasuliorsinnaanerlunga. Taava erneqarama Canadami, taava erfalasuliorakku. Nunarput erfalasua Canadami erfalasua imaat. Aa, ataatsimoortillugu. Suu. Qanoq arlaatigut oqariartuuteqarpa taanna? Tassa soorlu ullutsinni ila inuit amerlanerit imaattorusupput tamarmik inissikkusuppaat illit tassaniipputit tassa. Uanga imaattorusukkaluarpunga inuit isigisaat tamatta ataatsimoorluta. Suu, torrak ila erfalasup suminngaanneerfik takutikkajuttarmagu taanna assut torrappoq. Nalunngilara aamma allat kalaallit meerartaarsimallutik Canadami. Aa, nå, illit ernippit soorlu immaqa erfalasua. Torrak. Ja. Anstaltimimi una suliarisat sunaava tassami? Aamma kusatsiliassavarput, eqqumiitsuliortut allat marluk peqatigalugit taakani. Iingarujussuaq, naa. Suu, takisuupilorujussuit. Aa. Qanga aallartippiuk? Tassami suli sanaatinnagit aperitiginikuugama. Taava tassa immaqa 2015-imili pilersaarinikuugatta. Kisianni aatsaat qanittumi IKA-mut aallartissinnaallugu. Aa, okay. Taava pilersaarumalillugu qanoq sivisutigissuaq immaqa sananissaa? Neriuppunga maajip 13-ianngortinnagu naammassissallugu. Suliarujussuusimassaaq. Suu. Unami Arktisk Kommandomut suliat sunaava? Tassa skulptur, qanoq taasassavat? Aa, qanormaa taasarpaa kalaallisut, aamma puigorpara. Aa, ilusilersuga. Aa, suu. Tassa officialisumik imaattorsimanngilaa suli, kisianni oktoberimili taakaniinnikuuvoq. Tassa Arktisk Kommando tassa Kalaallit Nunaat, Savalimmiunut Nunaat, Nunaat, Qallunaat Nunaat. suleqatigiittut. Miki, Amerika Kujataani aamma angalanikuusimavutit. Suu. Sulerigavinuna taava? Taamani Ole Cornelius, atuakkiortoq Ole Corneliussenilu angalaqatigiikkakku, børnebogsseminar, meeqqat atuakkanik, Chilemiullu taavalu Skandinaviamiullu. Taava atuakkialuaratta Santiagomi. Unami oqaatigisat isiginnittaatsit allanngorsimasoq taakani inunnik isiginnittaat. Suu, tassa Chilemiinnikuulluni soorlu Santiago illoqarfiorujussuarmi inorparparparpassuit ilai pitsuttut, ilai meget rig, meget fattig. Tipittorujussuaq. Forurening. Mingutsitsineq. Taava kisianni aamma qaqqamukarluta tassani kusanartupilorujussuuvoq nunaqarfik aamma sissap eqqaani imaat nunaqarfeeraannguakkasi pularnikuugakkit. Kisianni maanga Nuummut uteqqikkama tassa soorlu isikkivipput isigalugu eqqarsaatit nutaajullutik tassa taakku inuit ungasissut takorloorsinnaallugit. Suliarpassuaqartarputit assigiinngitsorpassuit, ilusilersuinerit imaluunniit qalipaanerit nipilersorneq. Allanik saniatigut arlaannik suliaqartarpit? Imaluunniit arlaannik qilanaarutissaqarpugut suliassarnik tullinnguuttumik. Sulinnaavikkama asuki. Aappi. Soorlu una Arlaatigut ferialaarusukkaluarpunga. Aap. Soorlu una qilaatersorneq sammisarinit. Aap. Tassa soorlu Silamiukkut Egon Sigevaldlu Robert Umerinerlu gæstelærertut ilinniartitsisarnikuugami. Taava ilinniartunngikkaluarlunga taakani kisianni peqataallunga imaat samminikuugakku. Taava ICC-mi aamma arlaleriarlunga peqataanikuullugu kulturprogrammimi taava soqutigilersimagakka taakku. Una ila eqqumiitsuliorneq angisoorujorujussuuvoq, sorpassuusinnaapput eqqumiitsuliornerup iluani. Taava illit toqqarpat qalipaaneq. Qanormita tassunga killippit, uanga qalipaaneq suliarerusuppara eqqumiitsuliornermut eqqarsaatigalugu? Paasinngilaq. Soorlu skulpturiliortarputit. Aap. Aamma qalipaasarputit. Taava eqqumiitsuliorneq tamaat ataatsimut isigaanni. Aap. Sorpassuupput iluaniittut eqqumiitsuliornerup iluani. Qalipaasarneq qanoq ilillutit toqqarnikuuiuk? Tassa meeraallungali qalipaaneq titartarneq nuannarinikuugakku. Ataatagaluariga titartaallaqqittupiloorujussuarnikuuara aamma marraliornikuugami. Taava uanga isumakka malillugit qalipaaneq ikiorsinnaavarma imaattumik skulpturimik, aamma skulpturi ikiorsinnaavara titartaanermut. Suu. Assilisani aamma suliaqartarnikuuvutit. Suu. Suunuku taakkua? Assigiinngitsorpassuit. Tassa apeqqutaavoq. Arlaannik siunissamut pilersaaruteqarpit? Mindre plastik i Grønland. Qanoruna taanna ila angusinnaanngipput? Tassa tamatta immikkut aallartissinnaavugut immaqa. Politikerit utaqqittariaqanngikkaluarparput kisianni aamma taakku imaat siunnersuutisinnaagaluarput. Qanoq iliussanerlutik. Kisianni nammineq aamma aallartissinnaavugut. Suu, ilumut. Erinarsuutip tullia atugassat, erinat tullia, sunaava? Tassa Arctic Sounds Festivalimi sananikuusara. Qanormaa taasarpara, puigorpara. Here We Go Again. Tassa tungaassuteqarpoq soorlu Sisimiuni perortarnikuullunga. Taava ukiorpassuit qimalaartarakku kisianni uterlunga ilisaralugu kisianni allanngortissimaalaarsimalluni. Ja. Qujanarlu. Illillu. Massakkullu allarluinnarmut nuussuugut tassa Taxasi. Takanna. Tassasi. Tallimariarmat mukartitsivunga. Sumiikkavit? Sømandshjem eqqaani napparussuaq. Aamma mukartitseqqilerpunga. Soorunami. Sømandshjemimi. Sømandshjem eqqaaniikkaanni napparussuaq. Nuummiikkaluarpa? Sianeqqippat aperissavat. Tassani mukartitseqit. Panik! Halai. Sømandshjemimut napparussuaq eqqaani. Tortilla. Tortillagooq. Tuavi. Qiuvoq. Qiuvoq. Qujanaq. Tallimassaaq. Tassasi? Tassa mukartoqarpa, sumiippit una? Nuummiippa? Nuummiippit? Kia, taannarami una. Ajunng', qujan ulapitikkatsigut. Qanoq? Aasianni. Aa, taannaqaana. Asullu. Sømandshjemimi sussa. Aasianniittoruuna. Ingasaal. Pakatseru. Panik, unaana suna atagu? Uu. Kattartikka. Ingasaal. Annernanngilaq. Annernatallalaagin immaqa 5 sekund. Uu. Ata imaalilaaruk. Kia. Bling blingerulu. Kia. Ilqaru pisaassaaq. Uanga pisaarnavianngilanga. Uku naammapput. Panik. Qasoqaanga. Jordbær. Ajunngilaq. Attornanga. Findusiuna. Suusaallu qitsuutikka. Qitsutiivippakka. Taakku meqqoqanngillat. Aa, taanna meqqoqannginneq Findusersuaq. Aa, sulaarlunilu dramaruloortarami. Utoqqatserpunga. Ilumoortungaana Panik. Kaa, iganagigeqik. Qanoq aamma. Uumasuupput, uummateqarput. Panik. Silami uumasinnaapput. Qanoq aamma meqqoqarnata ingerlaannaq toqussappat. Naa. Taava qanoq ililerpit? Tuninialerpit? Allat piniakkit. Ateqanngillat Panik. Uanga maajugeruloorpakka. Isigisinnaanngilaq qanormi aamma uagut meqqoqanngitsut. Meqqoqanngeqatinik uasussagami. Uumasuuteqarlunga. Immaqa taava Facebookimi købsalbudsimi tuniniaannassavakka. Ila. Uanga aamma ooritaa pisinnaavakka. Naa. Naamik. Okay. Kaa weekendini ila ulaperulooratta. Aa. Taava ulaperuloorfitsinni qanoq illoqarfik matusoq. Aa. Kinannguaaneq angerlaassaaq tassaniugami. Silaqarpasinngeruloorluni pissusilersorujoorami. Taava ingerlaqqiliiveruttorlunga patitseruloorlutik biili. Suna patillugu? Motori taanna matusarfik. Naa. Qauatsigitallallu. Qanorlimi Panik. Illapalaariarluta tarriisaannik ingerlavoq. Taavami malippiuk? Qanoq. Aja. Ingerlaannarpunga. Taava ippassaq sulillutik sianertut utoqqatserlugit. Aa. Ingasaat. Uu, qujanarmi. Kammalaataatagooqarfigisimagaa taamaaliorsimasoq utoqqatsikujullu. Aa. Immaqa siullerpaani ila utoqqatsertarsoq. Ila. Ingasaat. Jordbær. Ja. Errorsiviit atorsinnaava? Sooruna? Uanga errorsiviiarnikuugama. Taavami. Aaqqitsinniaruk. Akissaqanngilaanga. Qanoq aamma imiinnaavillutit pivutit? Ilami imernissannut kisima akissaqarpunga. Hej. Taava iluaniikkami tipparuloorlutit atsiissat. Taannaqaaq tipippallaarputit. Panik. Errorsiviit atorsinnaava? Ajunngilarmi. Aa, Panik. Usi ullumikkut tallimanngorneq tannaartoq nipaarsaassaagut. Tannaarfimmi susaramik nipaarsaartarput. Taama unnugu illoqarfimmi taamatut oqalussaavoq. Aa. Taxasi. Aa, taxasi. Tusaanngilaatit. Aa. Ajunngilaq, eqqarsaatigissanngilat. Utoqqatserput taanna Aasianniittoq. Aap. Aappi tassa ajunngilaq. Aap. Aajuna. Hallo. Naa. Naamik ajunngilaq, imaallaat. Oosmaallum tannaaq. Imaallaat tassaq ulapitsilaarpat. Oo, qujanarlu ullatorluaria. Utoqqatsertut aappassaaq. Here I go again, the views hasn't changed a bit since I was here last time. Here I go again, I can't sleep so good at night when there are this much light. Ooh, here we go again. It's been a while since I saw you. You haven't changed a bit, and yet again, there's a new look in your eyes. Here I go again, and it feels so good, like this is just a sign. To watch the birds between the houses, look, look how they play around. Ooh, here we go again. I hardly recognize this side of town. The ever-changing sky and light, the birth of the dawn. The little grey house we know that used to be at the edge of town. I see it's still there, just embraced in all new sound. Ooh, here we go again, strolling down this road they call memory lane. You haven't changed a bit, and yet again, we know Karsi Bingo. Tassa unnummut Karsi Bingoornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Qeqertarsuaq. Kinamita unnummut Karsi Bingossua? Hallo. Hallo. Hej, kinamita oqaluuppara? Najattaannguaq. Najattaannguaq, qanoq naggateqarpit? Mølgaard. Najattaannguaq Mølgaard. Illit Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aap. Torrak, taava immaqa aallartiinnariarutta. Etsi to-luunniit. Et. Etsimiippullu 500 kronit. Yes, taava tassa taakku aningaasat annaasinnaanngisatit. Ukualu arlaanniipput 1000 kroner. Taava tassa una 500 kroner, 1500 kroninngortissinnaavat. Sorleq toqqassuiuk? To. To. Pissanganaq. Imaqarpoq aamma. Hej. Aa, uku 1500 kroniutitit. Marloriaatinngortissinnaavatit uani eqquiguit. Aap. 3000 kroniuteqalersinnaavutit uani. Qanoq perusussuit, ingerlariaqqissuit? Ajunngilaq. Torrak. Taava taasiinnassuutit etsi, to, tre-luunniit. Enni. Tattararaa. Imaqarpoq aamma taanna. Yes. Najattaannguaq, aajuku 3000 kroniutitit. Aap. Una 500 kroner annaasinnaanngilat, kisianni ukua sinneri 2500 kroner annaasinnaavatit, tassa imaappoq. Aap. Uani kingullermi eqquinngitsooraluaruit ukua 2500 kroner annaassavatit, unali 500 kroner kisinngorlugu pinnallugu. Kisianni 2000 kroner ilasinnaavatit taava uku 5000 kroninngortillugit. Qanoq perusuppit? Tassunga uniinnassuunga. Okay, Najattaannguaq, qujanarujussuaq peqataagavit, pilluarillu. Qujanaq. Bye. Qujanaq. Bye. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Clausikkut Finnilu nassataqarpusi. Sunaana Finni illit nassarit? Aajuna tujuuluara nassarpara arsaannermut tunngalluinnartoq, tassa Tuluit Nunaanni immaqa kalaalerpassuit allat assigalugit illersueqarama, taakkulu Liverpoolikkut tassa immaqa tallimat arfinilinnillu ukioqarlunga illersulernikuuakka maannamut suli illersortarlugit. Aap. Aap, una taaqqalassuaq unnuk to-mi makitaasoq tassaavoq Pavia Samuelsen Uummannaminngaanniit. Claus, illit aamma nassataqarputit, suunuku? Tassa siullermik aajuna Sir Alex Ferguson. Taavalu soorunami Manchesterigama 1977-imiunerpoq, 76-imiikkuni. Taamanikkut Liverpoolerpiaq ajugaaqattaaginnaat illersorusunnginnatta. Taava kiisami Manchester ajugaaffigigaa FA Cupimi. Taava taakku illersornissavakka. Taava taamanikkulli tassa. Takusinnaavara assigiinngitsunik tujuuluararpusi. Kisianni arlaatigut holdeqatigiinnikuuisi, iligiinnikuuisi? Siullermik unammersuaqatigiittarnikuuvoq assut uanga sungiusaallunga inuusuttuaqqani, taavalu ajorsartuaannarluni finalemi. Kisianni unammisarnikuuvugut. Taamaammat tassa 80-ikkut qeqqata nalaaniilli una K-33 sungiusaasoq eqqaamasarpara, taava SAK-mi unammeqataasarlunga, tassa taamanikkulli unammersuartarnikuuvugut soorlu Kilaasi oqartarpoq. Kisianni taava Nuummi pigatta aperitikkama, NÛK-mut sungiusaasinnaanerlunga siullermik uanga qanatta aamma. Tassami imaattoq isigigatsigit ila NÛK K-33-lu soorlu Manchester United Liverpool. Kisianni taava ukiut aappassaani qanoq taama, timersuutit nuannertigisut taama. Taava tassa sungiusaasunngorama NÛK-mut, taava taamaalilluni tassa aajuna siullermik misissueqatigigatta 2004-mi. Aajuna tassa. Ja, arsoqatiginikuuvoq tassami ilaginikuuvoq. Tassa ukiut 15 matuma siorna ippassaanik eqqaavarput. Panipput 15 liigami. Tassa kampit siulliit marluk inunngormat ulloq taanna GM aallartittussaallugu K-33-mut inunngorami ilaanngitsoorpunga taamanikkut taava kisianni sinneri ilaaffigalugit. Aap. Nulia K-33-isorujussuugami soorunami taamaakka. Soorlu annertaarpunga K-33 ulluani 17. juni taamaakka. Tusartarpaa. Soormi taavaana kalaallit Champions League taama nuannarisartigigaat? Premier League. Tassami Premier League annerusumik ila. Immaqa taamanili eqqarsaatigisarpara Tipslørdageqarallarmat arfininngornikkut. Taamanikkut fjernsynikkut amerlasoorujussuuneq ajorami aallakaatitat taamanili tassa arfininngornikkut. Taakkua Dongitallit, Sportslørdaginik atillit taakku arsartortaqartaramik Tuluit Nunaanninngaanniit kisiannili aamma sisorartullu allallu. Kisianni taamani uanga eqqarsartarpunga tassa taamanili tassa kalaallit. Arfininngornermi ataasiinnaq unammisarput tassa. Qanga taavalu ulf 14 qaangiummata ataatama takusarlugit. Bånd nassiunneqartarami. Ja. Kisianni isiginnaartuaannarpoq. Taamanikkulli tassa naluara assut soqutigineqartarami. Nuanneqiami aamma. Taava massakkut aap ullutsinni taanna uanga ingattaalaartarpara kisianni allanneqarpoq taamaakkami ullut tamaviisa, ngajaviisa, unamminerit pingasut sisamat. Kisianni tassa soqutigineqartorujussuuvoq. Massakkut Premier League, aap uagut Premier Leagueat kisianni aamma Spaniami nuannaarnartoq Italiamiillu kisianni Premier League annerpaamik soqutigineqartarpoq. Taavalu aamma soorunami Manchester taanna nalagaagami. Soorlu qallunaammi liga, Superliga soqutiginarpallaannginnami. Tassa taamanikkut immaqa aamma aallakaatinneqarneq ajorami taakkua taamaammat imatut kalaallit immaqa tiguarsimanngilaat taamatut oqaatigissagaanni kisianni tuluit tassa taamanili ingammik taakku holdit marluk taamanili kalaallinut immaqa arlaatigut tuisarsimagamik taamaammat eqqarsangajattarpugut kalaallit affaa Manchesterisarput affaa Liverpooliulluta soorunami ataasiakkaaqarpoq holdinik aamma allanik illersuisuni kisianni annerpaarpaat taava. Aamma Tuluit Nunaanni sukkanerlunili arsarnera qanoq pikkunarneruvoq, kujataamiullu iluamik oqaannarlunga. Nuannernerigami, taava Qallunaat Nunaanni kisianni soorunami. Uanga AGF-iuvunga aamma Qallunaat Nunaanni, 85-imi isiginnaariartarnikuuakka Aarhusimiilluni. Taamanikkullu aamma taava AGF. Ukumi illersortakkasi Manchester Unitedikkut, Liverpoolikkut. Qanoq toqqaavisi illersortagassassinnik? Qanoq ittarpat? Atat? Illersortakkasi qanoq taakkua illersortagarilernikuuigit soorlu Liverpoolikkut? Uanga tassa meeraallungali aanagigaluarma Liverpoolimi arsartoqarami Kennedymik naggatini taava immaqa taanna Amerikami præsidentiunik Kennedymik aamma naggateqarmat tassanngaanniit tassa eqqaamavara atualeqqaarluta taavanerpoq Uummannami unammilluta, atsiagaluarma tujuululiunnikuuara aappaluttoq nammineq sammilerlugu tassa taava taanna Kennedy normua tassa taamanili Liverpoolimi tassa illersuivoq. Normu qassinik? Tassa 70, 77-ikkunni inuusimassaaq. Tassa ajugaajugaanermata illersortarai. Ila uanga tassa nikingalara tassani. Illit qanoq, qanga illersortalerpigit? 77-imiunarpoq. 76, 77-imi tassa. Kiisami Liverpool arsartinneqarmata illersorpakka taakku. Ukumi unammisut illersortakkasi isiginnaariarnikuuisigit arlaat TV-kkuunngikkaluartoq kisianni immaqa arsaattarfissuarmukartusi? Suu, uanga ataasiarlugu 2007-miusoqaara isiginnaarnikuuakka Tottenhamimut unammisoq aamma. Tassami oqaluttuassaanngingajappoq taakku aamma immaqa arsaattarfiit Tuluit Nunaanni aamma tassa taamaassapput allat. Tassami. Sajuppilungajattarpulluunniit isiginnaartut erinarsoqattaarlutik. Tassami nuannersumik assut inuppassuusarami aamma, taamaammat tassami misigisassaavoq pinngitsoorani aamma neriuppunga kalaallit amerlasuut taanna misigiumaarpara ila inuit 50.000 tungaanut isiginnaartut illersuillutik. Aamma 75.000 ja. Ilissi. Tuluit illersuillaqqittorujussuugamik taannartaa assut misigeqqunaqaaq. Suu. Claus, illit isiginnaariarnikuuit? Soorunami. Manchester illersaraanni soorunami alakkajassaavoq. Taakaniinnikuuvunga arlaleriarlunga, naluara qasserpiaanerput arlaleriarnikuuvunga. Kisianni aamma oqarnertuut tassa arsartut iluamik isiginnaarneq ajorparput. Isiginnaartut annerusumik isiginnaartut. Susoqaannavittarami arlaatigut erinarsuunngikkunik imminut sammisut. Ilaanni taakku aatangaanerlutik taakku isiginnaartarparput. Taava aamma arsarteqarpormi. Taamaakkaanni nuannertaqaaq, allakajasorujussuuvoq toqqaannaq taamatut isiginnaarluni. Soorlumi aamma ukiuni kingullerni kalaalerpassuit isiginnaariarrattalersut. Tuluit Nunaannut nuinnaanngikkaluartoq nunanut allanut. Tassa malunnarpoq ingammik Facebookeqalereermat nuisarput taamannaraalluni. Unammineq isiginnaariartaraat. Ilami aamma nuanneqigami. Suu, qanoq ippa isigalugit taamatut illersortakkat unammisut? Aatanganaqaaq, taama qorluanerima. Kisianni nuanneqaaq aamma takullugu taamatut, taava ilaasa skærmeqannginnami taava toqqaannaq isiginnaagassaagamik. Aatsaat takuneqaqqinnarpoq soorlu fjernsyni uani horneriarlutik immikkut takusarpaat orlusiisaartut allallu makkua. Kisianni taakani tassa malinnaasariaqarput. Kisianni isiginnaartut nuannernerusarput, isiginnaartut nuannernerusarput. Immaqa TV-kkut isiginnaarluni malunnanngitsuusaa tassami. Suu, aamma ingammik ukiuni kingullerni immaqa nunarsuarmi arsallaqqinnerpaat amerligaluttuinnartut Tuluit Nunaanni arsaatilernikugami aamma taamaalilluni pitsaassusaa aamma suli pitsanngoraluttuinnarluni taamaammat suli nuannersigaluttuinnarpoq isiginnaarlugu. Innersuunnarpaa taamatut isiginnaariarnissaq. Ilaana tassa taanna takullugit ingammik aamma kalaallisoqarneratut isiginnaartui qanoq illersuillaqqitsiginersoq taakkuttai. Uanga aamma nuliama Jorngua apersortissammat nalullugu sumut kisianni assut Manchesterimi illersuisarama taava ernera aamma Manchesteriluagalu. Taava apersortinnerani tunivarput Manchesterimi tassa Qallunaat Nunaanni najugaqarami. Taamaakkami akikinnerujussuulluni taamatut. Taava tassa taakkunanngarnissaq taavalu uanga erneralu ilagalugu taamaalilluni tassa assorsuaq ulloq manna tikillugu puiunaatittorujussuuara taama apersortinnera kingorna isiginnaariaratta. Claus, illit aamma taamaalillutit timersortartumik naapitsinikuuvutit, ilisarititsisoq aamma takutinneqarpoq. Kinaana? Immaqa una. Meeraallungali imaattoq pikkigisara. Taava alla oqarnikuullunga ernertaarima pilimmi ateqassaaq. Taava naapeqigakku. Taanna 9, 10, 9-miinngikkunik tiimit naapippara Københavnimi OL-imi toqqaanialermata 2016-imi. Taava imaattoq Qallunaat Nunaanni Olympisk Komité naapikkami uanga peqataajartorama timersoq kattuffianni pisortariallarlunga. Taamaalilluni tassa takulaarakkit sajuttuinnanngorlunga. Taavalu kisianni ornippara minnaarlugu tassami suamineq uanninngaanniit minneraluni taamaalilluni tassa atsaatippara taavalu qulartilaarlugu. Ilagisaaq aperivoq suit sooruna taama sajuttup. Pikkunarneq. Tassa naapikkakku marlunnik. Finni, illimmi naapitaqarnikuuit taamatut nuannaartorisarnik? Tassa arlallit naapittarnikuuakka kisianni imatut aalajangersimasumik. Qanoq oqassaanga. Taakku håndboldimut immaqa unamminikuusagut, ingammik VM aappassaaneerluta, Portugalimi VM-erluta håndboldimut. Ilaatigut tyskit hoteleqatigalugillu unammigatsigit natarterujussuarpugut taamani kisianni taakku angisoorsuit tusaamallugit fjernsynikkut takusarlugit 2 meter 16-iugunarput, 2 meter 14-iugunarput unammillugit taakku. Imaattoq tupinnalaarpoq suli aamma eqqaasarpara aappaa apparlunga måleriartoq asserakku talinnik tanngassimaarutigisarpara suli 2 meter 16-iugunarput, 2 meter 14 måleriartoq assannik talinnik assernikuullugu taanna. Puunaatilavi. Assilavi imaalivoq. Pissinnikkaasimanermut. Angumeriuk. Imaalipput. Assileqatigigatsigit. Angingaarmat. Aa, assa. Illersuisartuulluni imatut ersarissamik, soorlu una aamma qinngasaarut tikujuttarni atuuttartoq. Ilaa, tassa initungaatsiarunarpoq. Kalaallit taanna nuannarigatsigu una immitsinnut qinngasaarunneq, taamatut qanga Premier League-mi ajugaangat. Imminut tassa sammerujoortarpugut illersueqatigiillu. Taanna nuannertuaannarpoq ilaannikkut ataasinngornikkut naapinnissaat imaalaarnarlugu kisianni aamma ilaannikkut qilanaarnartarluni naapinnissaat. Ingammik massakkut ilungersornarpoq uagut Manchesterillu siuttuoqattaaginnaraami pissanganarsiuk kiisa. Aa, qujanngivara ima Finne qamani oqarmat, qanoq qinngutini nassarusussimagaluartoq qanoruna. Tassa maannakkut uagutsinnit alliummata. Ammut. Ammut qinngunniarlugu. Suu, taamaappoq. Oqalertilissanngilaq. Una taamaamigooq Messi imaluunniit Ronaldo, kingunagooq kakkannerua? Assikia immikkut tamarmik pikkoriffeqaramik oqarsinnaagalugu. Uanga taama isumaqarpunga, aap, una målernerivoq. Kisianni aamma oqartarnikuuvunga. Sooruna målmand tamakkuninnga ilaanngillat. Soorlu målertartut kisimik toqqariasassappat allallu. Målmand pikkorittartigisaama. Taamaakkami immikkut pikkoreqatigiipput tamarmi pikkorinnerpaat ilagivaat. Uanga toqqaasinnaanngilanga kina pitsaanerpaanersoq. Tassami. Aap. Uanga isima. Aap. Uanga tassa immaqa aamma inuusuttuaraannitta nalaani Maradona sukaruttormat taanna imaattornerusarpara ilaa arsaleriallaqqillunilu, tassami, arsamik ingerlatsillaqqinneq taanna. Pelé. Taamani. Suu, taanna. Michael Laudrup. Ja. Amartanum. Suu. Isumassakkerpiaq apersuutigaara taanna. Pikkorissorpassuupput, tassa aamma takkuttoqartuaannarpoq qujanartumik. Soorlu massakkut ilaa taasatit Messi Ronaldo imminnut immaqa oqarsinnaavugut pikkoreqatigiipput naliliissaannik kisianni taava aappaa arlaannik pikkorinnerulluni, aappaalu arlaatigut pikkorinnerulluni taamaammat tassami nalileruminaatsorujussuupput. Una timersornermik eqqartuinerput naggaserlugu. Inuusuttunut aallusserusuttunut, timersornermik aallusserusuttunut qanoq siunnersuutissaqarpisi ilissi? Uanga tassa immaqa meeraanerminni inuusuttuaranngornissamut tungaanut timersuutit assigiinngitsut misilittarnissaat innersuukkusuppara ilaa soorlu arsaq kingusinnerusukkut toqqarunikku iluaqutigiinnartussaagamikku immaqa badmintonersimaguni, håndboldersimaguni, imaluunniit sisorartarsimaguni timersuutit tamaasa misileqarsimagunikkit periarfissaqarnerussapput kingusinnerusukkut atorluarnissaanut, timersuutinik taakkunani allani atornikuusaat. Kisianni aamma aallaqqaataaniittut eqqaasanni immaqa inuusuttuaranngorunik taanna aallukkusutartik taava tassa qinerlugu taannalu 100 procentimik aallullugu taanna innersuukkusuppara. Suu. Tassami periarfissat assigiinngitsuupput meeqqat inuusuttullu aamma håndbold skoleqarpoq, volleyball kids volley, badmintonertartut nalunngilakkit aamma. Taavalu aamma isikkamik arsarluni fodboldskole tamakkua. Tamakkua aamma peqataaffigisinnaavaat soorlu aasaru håndboldskole maani Nuummi taava sinerissami ilaanni aamma ingerlassapput. Tamakkua aamma ilannguffigigaanni tassa soqutiginarpoq. Massakkut ila online taavalu spillikujuit taakkua unammillernera sakkortunermik. Allagarneqarmat ullutsinni taamaappoq kisianni taanna unammillernera allanngortilaarnissinnaanera silamut imaluunniit arlaannik aalalluni. Imaanngilaq fjernsynsk imaluunniit skærmersuit saavani aalalaartarpoq. Kisianni suutavannit allallu. Kisianni timaa aalanani. Taamaakkami taanna najukkaluarpunga amerlanerissat uteqqissassat timersornermi. Inuusunneq. Ja. Aap. Massakkut Facebookimi apeqqutisi aallartinnialerpagut. Yes, apeqqut siulleq Aqqalu KL Kreutzmann. Finn Nielsen, ilumoorpoq Manchester Unitedip trøjanik atugaqarlutit assilineqarnikuusutit. Ilumoorpoq taanna. Tassa håndboldimut qanga inuusunneruallaata ataatsimuulaartaratta festerlutalu tassani ilaannikkut ajugaasarlutalu ajorsartaratta taamaallunga aamma trøjaqan. Pinngitsaalineqanngilaq. Kisianni qinigassap aappaa suli ajornerugami taama oqarsinnaavunga. Aap. Taava. Atagu nassalaarlunga. Malik Davidsen aperisimavoq, qassinik medaljeqarpisi? Soorunami medalje nuannerpoq pialegit kisianni aamma pingaarnerpaanngillat. Taanna ataatsimoorsinnaaneq allallugu. Uanga kisinnikuunngilakka. Apeqqutaavara medalje sumi soorlu. Tuugaasai tuukkat taakkuusaat uanga pingasuinaagunarput. Kisianni allanut medaljinik ulikkaarpugut, inuusuttuaqqat missartanngoraangatta tuugaanni pisarneq ajoramik. Taamaakkami. Kisianni karsi qanganerpoq qiviaraluarpara. Karsi marluk uninngatsippakka. Aa, tassa. Ja. Illimmi. Taakku tuukkat immaqa qulit missaanniikkunarput. Håndboldimi amerlanerpaat arsamullu aamma peqarluni. Kisianni tassa immaqa qulit missaanni taakku tuukkat. Aa. Aamma aana Holger H. Poulsen aperisimavoq: Timersornerup saniatigut suut soqutigaasigit? Uanga assigiinngitsuupput kisianni qalipaaneq massakkut assut ukiut kingulliit pingasut sammisoorujussuuakka, qalipaaqattaarneq taavalu. Tassa taanna sammisoorujussuuvoq kammalaatit ilaginissaat. Taava eqqissisimaarnissaq. Aallaamaanikuungaarama massakkut eqqissisimalaarnarpoq. Kisianni tassa qalipaaneq annerusumik soqutigilernikuugamma. Finni. Uanga immaqa sapaatit tamaasa raatiukkut timersorneq maannakkut ukiut qulissaa Uju Petersenilu ingerlapparput taanna. Tassa sapaatit tamaviisa aliikkutarisarparput imaallaat aamma timersornermut qanoq pisoqarnera malinnaaffigalugu kisianni aamma aavarfiup nalaani aamma aavarneq taanna tassa pinngitsoorsinnaanngilaq. Taannami raatiukkut timersorneq ingerlakkaangassiusarpoq. Malinnaaniarlusi kikkusumik sulerinersut. Suliarujussuusanngilaa? Suliarujussuusarpoq. Ingammik aamma pisoqartillugu soorlu ullumikkut poorskikkunni pissartanngorniunnerit amerlasuut ingerlapput taavalu soorlu ullumi 2 timer aallakaatitsivugut aamma aqagu taamatut taavalu sapaatiuppat 3,5 timeiunarpoq taava piareersarnissaat taavalu qassinerpiasuut imaattornissaat piareersarnissaat piffissaajaataalaartarpoq kisianni nuannaralugu nuannertorujussuuvoq. Taamaassaaq. Jørgen Mette Christiansen Løvstrøm. Suli timersorneq aalluppisiuk? Uanga ima annerusumik uku Aalborg silaaliit seeqqik pitsaavallaarunnaarnikuugama taava arsartaraluarpunga illup iluani utoqqasaani. Taavalu håndbold assammik arsarluni utoqqasaat taakkua ilaananga, kisianni soorlu isaasalerlugu sungiusaasuullunga. Katerisimaarneq taanna pillugu annerusumik. Tassa taakku annerusumik pisittaraanga. Tassa taanna timersorneriugunarpoq aamma pisittarneq, kiaginneq. Tassa taakku annerusumik massakkut. Uanga aamma immaqa kalaasituulli seeqqut killilersuipput tassami arsartarlungalu utoqqasaani aamma tassa håndboldimi taakku ingerlannerugaluarpugut kisianni immaqa aamma oqimaappallaalereernerup kingorna tassami akulikippallaanngillat ajoraluartumik. Pele Marti Siegstad aperisimavoq: Sukataartillusi tunniutiinnaqqajaleraangassi qanoq eqqarsaraangassi nukittoqqittarpisi? Ajugaarusukkaanni ilungersorimagaanni taava takkuttarpoq. Eqqarsaat apeqqutaaginnarpoq. Qanoq nammineq tunniutiinnarniaraanni, tassami qanoq assanerpunga tassa ilungersorimagaanni ajugarimagaanni tassa tamakkersartarpoq taavalu pitsaanerpaaq ileersimagavit pitsaanerusinnaanngilaq erneqar ilaanni aersartarpugut. Kisianni tassa taanna tunniutiinnarusunnginneq. Uanga tassa immaqa meeraaninniilli taanna ajorsarusunnginneq piginikuuakku ilaannikkut immaqa killissaalutik qaangertuulaarlugu sukataarpallaartoortarlu eqqarsaatigisarpara kingorna. Kisianni taanna ajorsarusunnginneq aamma sungiusarnermiikkami taanna piareersarneq unammersuarnissamut isigisimagaanni sungiusarluarsimalluni nalunagulu suli immaqa 10 procent taakku kingulliit atoqqilaarsinnaallugit qanorluunniit qasutigigaluaraanni tassaniittarpoq. Immaqa tunniutiinnarusunnginnermut taanna ingammik piareersarsimaneq unammersuarneq sioqqullugu. Unami qanoq tunniutiinnarumannginneq aammalu qanoq taassavara. Qanoruna sungiusarneqartarpa eqqarsartaatsikkut taanna nukittunissaq. Qanoq sungiusarneqartarpa? Eqqaaneqartarami ila. Ja. Taamaannissaq pingaaruteqarpoq. Qanoq taava taanna anguneqartarpa? Apeqqutaalaarpoq aamma. Soorunami inuttaa nammineq apeqqutaavoq kisianni aamma ingammik sungiusaasoq holdimiikkaangaanni imaluunniit immikkooraanni arlaatigulluunniit sungiusaasoq aamma apeqqutaasorujussuuvoq. Soorunami aamma angajoqqaavit peqataanissaat. Kisianni sungiusaasoq tassaniippoq aamma sungiusarnissaat ajugaarusunneq tassaniippoq. Tassa taanna annerusumik immaqa nammineq taavalu sungiusaasoq aamma peqataaffigalugu taanna. Tassa taanna aamma immaqa nunatsinni inerisagassat tulliit ilagivaat, soorlu massakkut ila nalunngilarput futsali ineriartopiloorpoq, qujanartumik illup iluani arsaanneq. Taanna aamma suli pitsanngoqqissapput taamatut immaqa tassami taanna aamma sungiusarnissaa timiinnaanngitsoq, arsalerinerinnaanngitsoq aamma tassa tullinnguuttussaassaaq tassani futsalimi iluani. Tassa Facebookimi apeqqutissinni angusinnaasagut taakkuupput, imaassinnaavoq piffissaqassagussiuk quppernitsinni iserlusi apeqqutit akilaarsinnaajumaarisi. Kisianni nipilersortunik tusaqqiinnariarta Miki takanna. Una aasaq tunngassuteqarpoq, ateqarpoq Shoreline. Neriuppunga aasarumaartut ukioq manna. Sitting by the shoreline, watching the boats sailing by. Watching the whales in the distance, just in front of an island. They're out and I am early this morning. I was early this morning, 'cause the whales, they call for me now. And my walk, it brings me down to the waterline, where I'll sit down and enjoy the sight right in front of me. Occasionally interrupted by a seagull or a raven flying by. I see an eagle on my way. And my walk, it brings me down to the waterline, where I'll sit down and enjoy the sight right in front of me. Occasionally interrupted by a seagull or a raven flying by. I see an eagle on my way. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Anda Grønvold Ilulissaninngaanneersoq. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut aningaasat pinnattaavi aamma makitsissutigilaassaagut, siullermillu unnuk 1-imi makitaasoq Edvard Petersen Ukkusissaninngaanneersoq, illimita qassinnassuit? Edvardillu eqqorpai 6.000 kroner. Taava unnuk 2-mi makitaasoq Pavia Samuelsen Uummannaminngaanneersoq, illimita qassinnassuit? 4.000 immaqaluunniit 10.000. 4.000 kroner, taava tassa imaappoq Ilulissaninngaanneersoq Anda Grønvold, illit 10.000-innapputit, pilluaritsi. Massakkut naggasiinialerpugut Clausi aamma Finni. Nalunngisassinnik, qanigisassinnik attaveqarnikuuvugut, taakkulu ilissi pillusi aamma oqaluttuarsinnikuuagut. Siullermik Clausi, illit qatanngutit Svend Ove Nielsen imatut oqaluttuarpoq. Meeraalluta Clausi immaqa arfinillit arfineq-pingasunik ukioqartoq Qaqortumi Tasersuarmi eqalunniartarnikuugatta. Sianigeqqusaajuaannarnikuuvugut, sianigisaqalutalu ilami oqarfigitittarnikuuvugut tatsimut nakkassanngilasi nakkartoqarnavianngilarlu. Kisianni qanorluunniit sianigisoqartigigaluaraangalluunniit ajutoortoqarsinnaajuaannarpoq. Taava uanga fiskestangimik aalisarniarlunga igitsigama isumaqaraluarama ungasiartumiittoq Clausi. Kisianni sunaaffa tununnguannut qeqqissimasoq. Igitsigamalu qarsorsara taamak peqaraluanngilaq, eqqumiigilerlugu tunumut qiviarama takulerpara qarsorsaq Clausip isaata qulinnguani qalluanut ikkussimasoq. Qarsorsarlu ikkutiivissimavoq peeriaannaanani qanittunnguamilu najugaqaratta angerlapallappugut, ataatallu peerpaa qarsorsaq kipillugu kapinartutaa pussugutinik. Clausinnguarlu peerniarnerani qiangiililluni. Eqqaamaviuk illit taanna? Ilarpara. Imatut illu kaliisappoq. Tassa tamaanga napparsimmaviuliorpugut aamma taava kingornatigut. Kisianni napparsimmavimmi naalassimanagu suut tamannaaqaat pivoq. Qamavara. Finni, illit sungiusaasorinikuusat Ulf Abrahamsen imatut oqaluttuarpoq. Finni inuuvoq ikinngutikkuminartoq ikinngutaalluartoq, inuk nipaattumik aneertartoq nipiliornanilu. Arlaannillu ajortoqarpat saammarsaasuuniartarpoq eqqissisaallunilu. Tassa inuttut nukittussusai pikkoriffigalugillu. Timersornerup silarsuaani allaavoq, kisianni suli taanna inutsialaanini principperalugu. Qularnanngitsumik suli pikkorinnerulersimassagaluarpoq qaasunnerulaartuuguni, peqqarniinnerulaartuugunilu. Håndboldimi isikkamik arsaannermilu suli kakkannerusimassagaluarpoq uanga isumaga malillugu suli ajugaaniaruma tunerusuuguni. Finni nalinginnarnit kalaallinit anneruvoq silinnerullunilu. Tamanna ingammik håndboldimi unammisaqattaartarnerni SAK-mut unammeqataasarluni ersersittarpaa. Qanorluunniit pisoqaraluarpat Finni tusaaneq ajorpat oqaatsimik ajortumik pissusilersornerluttuunanilu aamma. Arlaannik pisoqarpat Finni qungilaartarpoq imaluunniit arlaannut qujanartunngortinniarsarisarpaa illaruaatinngortinniarsaralugu ironi sarkasme atorlugit. Isikkamik arsaannermi aamma taamaattuuvoq, inutsialaajuaannaavissoq ilaannikkut qasunartumik ingammik ajugaaniarsarinermi. Finni iluamik tassa tusaaneq ajorpara naveersisoq imaluunniit iliminik sukasaasoq naveersilluni. Qungiuttalerlugu pisarpoq ilungersoqqusisoq qatsussigaangamilu nipangiuttarlugu. Nukittoqutaallunilu sanngeequtaasinnaavoq, Finnimulli tamarmik nukittoqutaajuaannarpoq inuk pitsaasuugami. Illit Ulf qanoq sungiusaasutut eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa eqqaamasarpara patsitaarujussuartarpugut taamanikkut piareersarnermut unammersuarnissamut, tassami Ulfip aamma taanna ilisarnaataasa ilagivaat tassa sungiusagai topformiusarput GM nalaani, taamaattumik tassa Ulfimut sungiusartinnikuugaanni isigisassaavoq taanna arpatsitaarujussuaqattaarneq, kisianni imminut akilertarpoq. Nalaani, arpannerup nalaani meriangajalluta ilaannikkut pisaraluarluta. Clausi aamma Finn, unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujussuaq, poorskisiorluarniarisilu. Ilissi aamma isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq, eqqaamallugu unnummut karsi bingoqartut sinneruttut 2000 kronit tulliani unnugioqalerpat tassa maajip pingajuani makitsissutigiumaaratsigit. Poorskisiorluarisi unnussiorluarniarisilu. Qujanaq. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.